Halo guys, berjumpa lagi bersama saya di channel Mesin. Oke guys, kali ini saya akan memberikan tutorial cara membuat miniatur diesel dari Triplek. Seperti ini bentuknya. Oke, sebelum lanjut video, jangan lupa tekan tombol like jika Anda suka dengan video ini. Dan bagi Anda yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, langsung saja simak video berikut ini.
Oke guys, cukup sekian video kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe-nya supaya membantu saya membangun channel ini agar channel ini lebih bermanfaat, tentunya terus menginspirasi Anda. Oke guys, terima kasih.